Odontólogo, ¿ves esto? Desgastes dentales y piensas, ¿bruxismo? No, bruxismo no es solo eso. Hay diferentes tipos de bruxismo: bruxismo primario, bruxismo secundario, bruxismo de origen central, relacionado a medicamentos, al refluxo, al café. Puedo ayudarte a comprender mejor el bruxismo. Voy a hacer una clase online y gratuita para desvendar el bruxismo en vigilia, en adultos y en niños. Soy André, soy odontólogo, profesor y investigador en la Universidad de París en Francia y quiero ayudarte a comprender el bruxismo. Inscríbete y pasa parte del entrenamiento de bruxismo.